Cuentan quienes han caminado por las montañas de la Sierra Madre del Sur, que el sur tiene una magia especial, que vuelve la aventura una experiencia inolvidable. Esa mezcla de amabilidad de la gente que habita entre las montañas, el sabor de la comida, la música, los pueblos, la cultura y sus paisajes de montaña, crean un mar de emociones que quedan tatuadas en el alma. Quien ha viajado por las montañas del sur, siempre vuelve para vivir la experiencia. Vive la montaña y atrévete a explorar.